ketido nan sapwellime iehros, pwe mehlel me kin pwosonla ih, en dehr salongala, a en ahneki mouso. Soangen kohla sapwellimatail kaudok pahn tepda, I pahn patohwan wilian kitail ni luke, keieu, kepda, kitail koaros patohda, oh ketieng nan mehn kak en 95 ire koaros. Ansou kiset, kitail pahn ketieng nan ansou en sakarada, en loulou, en koasoi. Koasoi mwo kupwuratail nan loulou wet pwehn kak ritingada kupwuratail nan pali keieu, kitail koaros en kak koasoamwahlo Kauno Koht Ieias. Oh I pahn patohwan wilian kitail ni sapwellimatail sounkapakap en Ielanimen Pohnpei, iei Ketperen Senior Abraham pwehn kak pahpa. Koht manaman, Koht lapalap, Koht limpoak, ihte me ketin kapikada lahng oh sampah, oh ketikihong audepe akan koaros. Ih me ketiket nan melahr, wasa ilihle, wasa lingan, oh mwamwahngih audepen melahr sampah wet. Kalahngan en komwi Maing Sahm Lapalap, pwehki kupwuren limpoak me sansal rahnwet ni ketikihong menseng rahnwet. Ni roson, kehlail, popohl oh meleilei me sansal ni menseng rahnwet. kalahngan en komwi, Maing Koht Lapalap. Komw ketin ketikihdo Ngehno pwehn ketin poahsoane ketikihong rahnwet. Komw ketin langahda ehuehu kupwur, ehuehu mohngiong, pwe sapwellimar mahsen en marain en rahnwet en kak sokedi nan ehuehu mohngiong oh kahluwa ketikihong ni menseng en rahnwet. Kalahngan en komwi Maing Sahm. Re pil ketin mwahngiher prokram ieu me sansalehr pahn kupwurad ketin ketikihong manaman rehn irail kan me pahn pahda prokram wet, pwehn kak soanamwahu oh popohl en iang prokram wet lao unsek. Maing Koht Lapalap, re ketin tapwirier, kahluwaier, ketikihong menseng en rahnwet oh pahn unsek. Ihte me ketin mwahngih soandien rahnwet. Soahng kan koaros me sohte sansal, me pil sansal, a ihte me ketin mwahngih. Ni oaralap, Maing Koht Lapalap, ni patohwan sansal mwohn ketido wet, oh sakasakarkihda ngehr sapwellimen ar tungoal kaping ni menseng en rahnwet. Maing at Kaun Sises Krais, amen. Kalahngan, me patohwan ke nan ke ni ketidi, kitail koaros. Ansou kiset kitail pahn ketiong nan ansou I kak en patohwan mahsen en koasoang oh pil sakaradahn koasoang. Eri iet kupwuro, mie soundoadoahk me koasoandi pwehn kak tieng mwohn liken. Eri a mwohn sakaradahn e pahn patohwan tieng, ahpw I en kak pil patohwan ekis kawehwe e pahn wia tapihada sakaradahn koasoang en ansou. Me iei sounpadahk Walter Andon, me wia sapwellimatail Vice Chairman en mwomwohdiso en Doloiso. Oh pil ni ansowohte, e pil wia sapwellimatail Speaker en Pwuhng Municipal Government. A ih me pwukoa en kak weliandi tiengki mahsen sakaradahn mwotomwot, a liken a pahn ketin kapatapat mwurin Vice Chairman sounpadahk Walter Andon. Komwi. Kalahngan en program. Mwohn ei pahn patohwan nan sakaradahn mwotomwot wet, keieu, I pahn kamehlele me kitail koaros pahn sapwellimaniki tungoal kaping. Pahn ansou me kitail kohda, pwehki keteu me kepikipikki rahn me kalamwo kahlap, kitail kan me iouwene pahn pwurehng nan wehi wet, kousapw salap. Eri a, mendahte mwohn soukiso sohte ket, ei tungoal sakaradahn kitail pwehki pohn elep sohte salap. Wahu lap pahn pwurehng soangen patohwan wauneki kan, wauneki nan keieu, wauneki irail officers kan en PNRM, mehlel wauneki koaros me iouwene pahn pwurehng lap menseng kaping kan. I pahn patohwan pahda mwohn iso. Iso. likend me kin iei patohwan kasamwohier ketido apehd patohdo kan ong pahn pwon nan wehi wet, oh saledek nan wehi. Mwein patohwan saledek, I pil kousek saledek met. Oh I pil patohwan kapingki doadoahk wet e wia nan kousek, pwehki mwein ketin mwahngih patohwan kousek wet de sahpw wet, irail lih ekei me kin doadoahk sang kawa. Ohl sohte kin doadoahk, irail lih ekei me kin doadoahk. Ahi me pahn sansal, I pil nan service pahn patohsang lih pwukoa wia sapwellimen mwohn sahpw iso. Kiht ko, wia seri saledek, sapwellimen at mwalimwali patohwan saledek. Ni ansou me aramas pahn kin ket patohdo, ahi me wia patohdo pahn mwet, kasalepen irail ko me kakaun sahpw wet, re ieiang ketido patohdo. Eri, mwein ketin patohwan saledek, pwehki soahng koaros mwohn sahpw iso ketin pwurala ong mwein pil lih, mwein en ketin patohwan saledek nan mwomwohdiso, nan kousapw, nan sahpw wet me kitail kin mahsanih kahdaneki saledek. A ih met ni mwotomwot e tungoal saledek weliandi, kahdakahla wia sapwellime kaping ong ketido apehdo kan. A ih met ni mwotomwot e tungoal saledek. Esingek. Ahpw pil patehng rahnwet, I pahn peren oh salong. Mwohn mehkoaros, I pahn patohwan patehng dahme sansalehr sang rehn Vice Chairman en mwomwohdiso wet, pwe ih me wiahier mahsen en koasoamw, de sakaradahn koasoamw en mwomwohdiso wet. A pwehki peren me I tungoalenki, I kahrepen iang patohda. Sohte mehkot pahn patohwan pwehki ih dahme doadoahk en wasa wet, ih me e kasalehda. Ih mwomwen met kan, mehkoaros me mehlel oh kalahngan en Kauno ong kitail rahnwet, me I patohkihda weliandi, ngehi nahnkeni oh sansalki mwohn Kauno oh kitail koaros lih akan en Pohnpei wet duwen peren de kaping me se sapwellimaniki. Maing ko, I kaping mehlel pwehki I sohte patohwan ma I pahn momour mwurin rahnwet de I pahn tieng de pil patohla mwurin ketpene wet. A ih kaping me I tungoalenki. I pahn komwurumwuriong kumwail de kitail komwurumwurpene dahme kupwuren Kauno me wie sansal nan sampah rahnwet. Ih me kitail koadokoadoahki pwe kitail en kak roseniong kupwuren Kauno, dahme kitail kak en papahki sapwellimatail kepwehpwe dahme Kauno kupwur. Mwein wasa kei me kahpwal wiawi ie, irail mwisuk, ekei tungoalenki sapwung. A I kaping mehlel pwehki kitail sapwellimaniki popohl. Sohte kahpwal rehtail nan sapwellimatail kandeke wet, pwehki kitail nannantihong dahme kitail en kasalehda nin duwen atail wia kepikipik en Kauno. Ih me I nantihong oh sansal, kalahngan en kupwuramwail koaros rahnwet. Kauno me ketido oh Kauno pil ketin awih kitail rahnwet. Ih me I nohn patohkihda. I sohte kilelehki iang de pil idihda iang wia kaweta, I pekihda me I men iang patohda pwehn kasalehda ei tohn kaping oh pil sansalki sapwellimen ngehi nahnkeni sapwellimen kaping me I nehk mehlel. Kitail ketin sapahl peseng rahnwet oh loulou pwe dahme kitail lih akan kin koadokoadoahki, I kamehlele me kitail koaros mwahngih me ma kitail lih pahn sohte kehlail, a irail ohl akan pahn sohte. Oh e pil uhdahn sansal ma sohte lih pahn sohte komour. Kitail ketikihdo mehkot me sohte mwahu, a kitail ketikihdo mehkan me mwahu. Eri met kitail ketin kupwurehupene oh roson nan ketiket wen papah Kauno. Kalahngan en kupwur koaros, sohte mehkot atail peren rahnwet pwehki atail ketin ehupene. Ei wasa I pahn ipwidi, ei tare nan kin. Chairman en mwomwohdiso en Siloso. Oh ansou kiset I pahn ketin nan ehu wini koul, e pahn sang sapwellimatail deputy en MFC DSB. Wini koul.